Hala ka, baby. Boy, yari ka dyan, Bong. Ay, mo lang. Hala! Hawakan mo, baby. Hawakan mo. Ang laki ng pig ni baby ko. Hala ka, baby. Bong, alit dyan, Bong. Bong, luwas ka dyan, Bong. Bago yung maligo ah. Doon ka na. Labas, Bong. Hayaan mo sila dyan, Bong. Bong, halika dito, Bong. Ay, nako. Nagsiwataw na. Ano ka, baboy? Di, inom si Pig, oh. Hi, birdie. Kakagating ka ni Pig, be. Akit na mo. Doon ka na sa taas. Dito. Be, tingin kay Mimi, be. Bebe. Tingnan, Mimi. Bebe. Hello. Hello ka, be. Ba't parang may alang kuhan ko? Ano? Kagat na naman. Paliguan mo si Pig, be. Be, yan na si Pig. Kinikis ka ni Pig. Ligo ka na. Patay ka, di. Be, ano? Alis ka na? Tawagin mo, be. Pig. Silay. Nabulita na. Paliguan mo, be. Paliguan. Hello, Pig. Tama na. Bye-bye. Bili ka na, be.